welcome back the story of jkia is so annoying. leo cs churchill alikuwa ameitwa senate kuulizwa maswali. and in most of the questions that he was asked he was not able to answer them clearly number one wale senater na walikuwa nauliza maswali, especially nyoka said The value of JKIA, as we speak today, JKIA International Airport, its value today is one point two trillion. Now he asked the CS Churchill, "Why do they want to give it out at two hundred and fifty billion? Does it make any sense?" Kenyan asset, Kenyan asset, which value is one point two trillion, want to be given out. at 250 billion does it make sense ik said the deal was done in dubai were murkumen was involved now ik said kufanya delka maizi ya kenyan ascent yenye inaoniwa na kenyan uh, taxpayers inastaili kupitia a process and a good process na inastahili kupitia process that ina, ina, inauliza kupitiaaethat yani, what were involved but it was a secret deal na blower mwenye aliitoa hii kitu maisha yake iko threatened because aliitoa sili na ambayo haikuwa inastahili kutolewa the big question is where is kenya heading as a country do we have good governance why do they want to give Uh, uh, international airport ineationalairot toindians isitoshe andani wakona deal na ketraco Remember, ketraco deals with transmission of electricity remembwe have kenya power but we haveketraco which deals with transmission of transmission transmission means transmission lines kama hizi waya lines zilerassioines zinabeba uh, nini kubwa kubwa Uh, like a uh, uh, 60 kilowa 30 kilowa kentrako ni wanadi hizo then kunasikia uh, kwanakua they want or andani bado akondani ya kentrako isitoshe unyanko the senator ametoa siri of which is very sensitive we want to move to shift from nhif to chief. he was saying that the person the indian ngaye mwenye anataka kupewa hiyo mambo ya shief bado wana, wako samhau wakoopia close to andani or is the same same thing so where are we heading as a country shief ni ya kusaidia wakenya Now, wenye wanataka kupewa pale all indians jkai inataka kupewa indians J hapa kuna mwangaza ama giza totoro kuna mambo fiche na ambayo haitakikani kujurikana what do they want everything, this, uh, everything in this government inaanguka like wanatakopeana jk if we talk about education it has fropped ile mambo pale university It's totally mess. They don't have anything they can show for two years they have done. It's totally mess. Nothing has been done, no project they can show Kenyans they have done. So, ladies and gentlemen, my question is, do you think we are heading in the right direction? today is on the 10th of september 2024 and william samuel araputo was sworn in on the 10th of september 2022 exactly two years do you think we are heading in the right direction or we are heading in the wrong direction j kenya Itawaii and Endelea. j does william samuel araputo the president of kenya knows the pain he has put in kenyan people does he know his government imekuja kuchukiwa na watu sana because maisha imeenda juu ukiangalia kuna projects zinaenda they are borrowing money where is money going to they are borrowing money where is money going to it's clear that the andani and jkia uh, international airport this was a deal and it was a hidden deal lakini ilikuja kujulikana mapema before the deal was done remember before they wanted to sell kicc lakini koti ikasema uh -uh. now is jka kenyan assets and they're given it at small amounts tlion shillings to 250 billion And us, were asking questions, wanauliza kwa nini the 250 billion andani asinunue shamba ama apewe shamba na serikali ya kenya somewhere ajenge airport yake mbona akuje achukue already existing airport mbona asiende achukue shamba ajenge airport yake isitoshe it has been revealed that even that money the amount, of or the amount of money to 50 billion he doesnt have he was borrowing the money so he agreement ama hu mchezo na ambao ulikuwa unachezo hapa ni mchezo unakaa aje there's a lot of things that are hidden. but kitu inge make sense is when the andani wangepatiwa shamba hata kama ni isioro ama somewhere else wajenge airport yao with the 250 billion ya kwa nini wapatiwe already existing airport which value is 1.2 trillion wakuje they take it over rather than They build a new airport. Remember, they release it for 30 years. That years is not a joke. That years is not a joke. Giving out Kenyan asset for 30 years, it is not a joke. So why is government doing all this? Do they know what they are doing? Are they insane? This is EA Trending News. What's your take on this, ladies and gentlemen? Thank you. Please make sure you subscribe to EA Trending News.